okanye ulambe elambele ukutya physical. Niyazibona into sathi xa sinjani? Bacinga mama ufuna usodunjwa okanye naye uPetros ucinga ukuba njengoba elambile ulambe physical. Yes. Mari into ayenzayo sisimandi ngeli xesha bemlungiselela ukuba atye physical. Uyanyuka uya ngaphezulu endlini lendlu lena ndiyabona ibi-upstairs. Uyanyuka uya kule upstairs phaa ngaphezulu uyafika uyathandaza khona. Mari ebecinga yena ulambe elambele ntoni ukutya like literally oku-physical. Yambona ukuba uthi usebenza ngezinto eziyi-mysterious. Meaning ukuba sisiprincess uyakwazi ukuba sometimes ucinge wena ulambile. And then even sometimes naxa ndithetha nje general uthi omnye athi I'm craving into emnandi, I'm craving ice cream, I'm craving whatsoever and all of that. Do you know uba ungacinga ukuba it's a physical craving only to find out it's not a physical craving. It's a craving yokokuba ndisondelana nabantu noThixo. But wena uyizise apha kwi-physical. Mandibenzele umzekelo. Na after ugqiba uyifulfilla lo craving mama ufuna usodunjwa uve ukuba you are still hungry. But ugqiba ukuyitya mamadodi laa nyama ubufuna ukuyifashwaza, ubufuna ukuyipheka and all of that, but uve ukuba you are still hungry. That simply means ihunger le uyifilayo ayiyo hunger physical, it's a hunger for prayer. Yama mufundisi udunjwa sile 8:18. Wabona izulu livulekile kusihla phezu kwakhe sitya sithile. Yes. Ngathi ilineni enkulu. Na wabona izulu litheni livulekile. Amen. Kusihla isitya sithile. Yes. Esingathi ilineni enkulu. Okay. Yes. Ebotshwe kumasondo amane. Now specify again then apha ukuba le ngubo ibingolu hlobo ngoluphi na uhlobo. Kuthiwa ibibotshwe masondo mane. Uyijonge ne? Masondo mane ibotshwe nakhona. From south, east, west, north in 4 points. Yes. Ibotshwe khona ibanjwe khona senyanza. Ubona that vision? Yeah, mama. Sithotyelwa emhlabeni. Yes. Ekwaye kukho kuso zonke izinto zomhlaba ezizitho zine. Now ngaphakathi kwalento ibotshwe masondo mane. Kukho ngaphakathi zonke izinto zomhlaba. Nibambe lo part ibalulekile. Kukho zonke izinto zantoni zo ezinezitho ezinjani zine. Zonke ezikhona ngaphakathi kwale ngubo ihlala emazulwini. Ngisikelele xa nisithi le ngubo siyinikile ivela ezulwini. Kucela siphinde so statement. Ngisikelele xa nisithi le ngubo siyinikiwe ivela ezulwini. Mamutu inamasondo mane botshwe 4 points. Yes. Ngaphakathi kwayo igcwalise zonke ii-animals zasemhlabeni ezinazitho zine. Yes. Ziyehla zifikela kuPetros. uPetros ubona le vision that is so amazing. Undive I'm going somewhere. Yama mufundisi uthi Ithi